Oh no. Merinding, Wak. Wih, dimakan lagi anjay. Wih, kayak makan keripik kau ini, Cuk. Ya. Sampai gemetaran aku, sampai keringat dingin, Wak. Anjing. Anjing. Mukbang kodok, wow, boleh dicoba nih guys. Kodok yang sudah direbus di air mendidih pasti tambah empuk dan renyah nih guys. Coba lihat perut kodoknya. Kira-kira ada apa saja ya dalam perutnya itu? Jadi pertama-tama ambil kodok seekor, belah dulu perutnya, kemudian dicucukkan di sambal guys. Lalu hop. Enaknya apalagi dimakan pas lagi lapar-lapar. Mukbang kodok. Up. Up. Aku nggak tangan juga. No comment. Sama aku no comment juga. กบยั่วๆจ้า Wih, ini lebih besar lagi. Anjay. Kopยั่วๆจ้า Iya, sama aku mul juga. Wah. Hai. Oke, mari kita tengok dulu. Muka cantik selera makan. Makan cumi hidup di Thailand. Yang keluar malah tintanya. Ini dia. jujur seumur-umur baru pertama kali nyobain cumi hidup. Dan ternyata kok rasanya, sumpah ini tuh rasanya plain tapi kayak mau muntah. Ketemu sama cumi sweatshop. Plat, kayak mau muntah. Apa itu, weh? 189 baht. 189 baht. Mak ambilin yang gede ya mak. Cuminya yang gede. Ini beneran real masih hidup dan si mbaknya tuh gercep banget langsung nangkep. Nggak pakai lama, ini si cuminya langsung ditangkep dan langsung dinyungsepin di sambel. Cuminya, bunyi loh dia loh. Nah ini nih, masih hidup, liatin. Liatin. Liatin coba, kita coba ini. Dia masih hidup. Sumpah ya, ternyata cumi hidup itu tuh keras banget. Jadi pas digigit itu mirip banget kayak karet, kayak melar, tapi susah putus. Makan cumi hidup di Thailand. Yang Kayak nanti kalau aku ada rezeki ke Thailand sih, aku mau coba makan kakaknya. 먹어볼게요. 내가- 원래 머리는 먹는 게 별로 건강에 좋지 않다고 해요. 그래서 머리는 제외를 하고 Ya. Apa tuh potongnya lo? Alright. 낙지는 죽은 거예요, 이거. 원래 죽어도 이렇게 살아서 움직여요. 이게 신경이 남아있어서 이 아이는 분명히 죽은 거예요. 알겠죠? 초장 찍어서 이렇게. Oma. Fucking shit. Oma. Anjay. Ini kita ada ini ya. Ini ya, kalau masuk ke hidung dia. Kalau masuk ke hidung tarik ke bawah lagi, tarik ke bawah lagi. Oke lah.
Finish. Baru 4 video. Udah lemas. Udah.